Yutkununca kulağınızdan çıt, çat ya da tık diye bir ses geliyor mu? Birçok kişi bunu yaşıyor ama neden olduğunu bilmiyor. Çoğu zaman bu ses orta kulağınızı geniz bölgesine bağlayan Östaki tüpünün açılıp kapanmasıyla ilişkilidir. Özellikle irtifa değişikliklerinde, nezlede veya alerji dönemlerinde bu ses daha belirgin olabilir. Ancak bu ses sürekli hale geldiyse, tek taraflıysa veya beraberinde işitme kaybı, kulakta dolgunluk ya da ağrı varsa mutlaka kulak burun boğaz hekimi tarafından değerlendirilmelidir. Siz de yutkunurken kulağınızdan ses geldiğini fark ediyor musunuz? Yorumlarda yazın.